Duhdawtmi nan zaten cibai le January Meisen thla ni 8, 2026 a si. Iran ram lam khalah nasa zet buainak a um ih, Iran mipi pawl cun cozah duh loin, dictatorship duh loin duhphorhnak nasa zet an nei rero zo. Duhphorhnak an neih ni hi ni 12 lenglo a si thlang. Mi 20 in 30 karlak an thi zo ih, mi 1200 lenglo kaih an tuar. Tu takfang ah hin Iran cozah cun internet hmuahhmuah an phit thluh ih, phone line hmuahhmuah an phit sak thluh. Ziangha thil thleng vivo ti hi khawvel ih thlir biakmi a si. President Trump hin Iran mipi a dinpi ih, tuiṭum duhphorhnak an neihmi ah hin Iran mipi in hlawhtlinnak an nei ding tiah zumnak an nei. Iran mipi pawl that lo dingin, nasa ti hrem lo dingin President Trump cun Iran ralrinnak a pe rero zo. Tuiṭum kan ngai dingmi hi Minnesota pine Minneapolis City ih thil thlengmi a si. ICE an timi tu takfang USA ram sung ih mi kai rerotu, dan lo ih um pawl, mi kai rerotu pawl ih cangvaih fuh lonak mi an kah thah thu ngaithlaknak kan nei ding a si. Kan video post mi tete nan duh zawng a ṭha nan ti zawng a si le, like le share nak tein thazaang rak pe cio nak a lo sawm. Kan run thok cih ding. US ah ICE agent pawl cangvaihnak ih an kah thahmi nunau pakhat thu ah buainak a sosang zet. American ram Minnesota State Minneapolis khuapi ah Immigration le Tax Department a simi ICE agent pawl in hmuitin in an luhcilh ih mi an kai reromi cu duh loin duhphorhnak an tuah lai ah, cumi lakih tel ve mawṭaw mawng rero lai nunau pakhat cu rin lopin meithal thawn kah thah a tong ta riai. Hi an kah thahmi nunau hi kum 37 upa Renee Nicole Good a si ih, anih hi biazai ngan thiam le cangan thiam zet pakhat a si vekin fate pakhat a nei ih fapate ih nu a si. Renee hi ICE department pawl ih an fehpi dan, hnaṭuan dan pawl dokalh dingin zuam rerotu ICE Watch pawlkom lakih sungtel pakhat a si ti khalin an sim. Renee hi a pasal cun 2023 ah khan a rak thihsan zo. Tu ah hin a thih ve tikah cun an fapate hi nu le pa nei lo, ngakṭah dinhmun ah a ra cang ih zaangfak zate a si. Renee ih nu Donna Kanjar cun a fanu hi duhphorhnak duh ih ṭongcian, mi burpi lakah tel vetu a si lo ih, mi zaangfah nei zet, mi ṭha zet a si, tiin a sim. Thuthang pawl in an tarlang dan vek a si len, USA caan her 2026 kum January ni 7 zing nazi 9 le khuai hrawngah Renee cun a mawṭaw la suakin ICE agent pawl ih kaihkhih le ram sung ihsin dawisuah an tuahnak pawl cu lamzin khamin a rak dokalh ve. A mawṭaw cu vur ih a khuh ṭhehmi lamzin parah tui kan hmuh vekin a mawṭaw hi khamphei zawngin a rak ding lai video record khal hmuh ding a um. ICE agent pawl cun Renee cu mawṭaw sung ihsin suak dingin an auh. An hro rero nain anih cun zianghman ah siar loin mawṭaw cu a mawng ih tlansuah a tum sawn. Cuti lai takah cun mawṭaw hmailam ih rak um ICE ṭuanvo neitu pakhat cun meithal thawn voi thum a rak kap cih. Renee cuti meithal thawn an kah hnu, mawṭaw cu hmailam ah a mawng peh vivo ih mawṭaw pakhat a pah hnuah electric ban a pah. Cumi hnuah a mawṭaw cu a ding cutci a cawl. Renee lu takah meithal cerkin a ngah fuh tiin Minneapolis khuapi Police Department ih upa Brian O'Hara cun a nemhnget thu a sim. A kiangkap ih mit ih hmutu pawl ih sim dan vek a si le, hi thil a thlennak hmun ah doctor pakhat a um ko nain ICE agent pawl cun bomnak dil in an tuamhlawmsak duh lo tiin a sim. Ambulance a ra thlen tik khalah ICE agent pawl cun lamzin an phit hrih lai ruangah minit 15 lai an rei bet tiin an sim. A netnak ahcun agent pawl cun cang lo tein mawṭaw sung ih ummi Renee cu lamzinpi tiang an run thiar ih ambulance sungah an phur lut. Zato innpi an thlen tikah cun Renee hi a thih zo thu doctor pawl cun an sim. Home Department ih an spokesperson cun hi thil hi duhphorhnak tuah in le thahrum suah in cangvaihnak a si. Mawṭaw cu hriamhrei ah hmangin police officer pawl pah that thluh a tum ruangah anmah le anmah kilhim awknak ah tiin an kah thahmi a si tiin a sim. ICE Secretary Kristi Noem cun Renee hin mawṭaw in a pah tum ruangah ICE officer pawl in an kah thahmi a si tiin a sim. Asinain Minneapolis khuapi uktu khuabawi Jacob Frey cun thudik a si lo, a cang thei lo a si tiin nasa tein a dolet thu a sim ve. Hi thil thleng video file hi keimah rori in ka zoh zo. ICE agent lam cun kanmah le mah kilhim awknak hrangah kan kahmi a si tiin thaihlawh men an tum. A taktak ahcun hiti vek men a si lo lawlaw tiin Minneapolis khuabawi cun a sim ve. Cuih tlunah hitihin an sim hrih, ICE pawl Minneapolis ihsin suak thluh uh, tu ihsin tlan hlo thluh tiin khalin an sim. Minneapolis khuabawi cun ICE agent pawl hi American kilhimnak ṭuanvo la in an tuahmi a si hrimhrim lo. Kimten a ummi sungkua pawl kha ṭhekdarh aw ṭheh dingin an tuah ih hleiah daiten um thei loin an cawhbuai tlunah khat le khat zum awk lonak hlo ṭheh dingin an tuah rero menmi a si thu nasaten a dem thu a sim. Tui dinhmun ah hi thil thleng ruangah duhphornak tuahtu le ICE agent pawl karlak buainak a sosang deuhdeuh hrih lai. Somali miphun pawl thawn pehpar aw in bumawknak thu ih an hek awknak pawl cu ṭansan ah hmangin American ramsung Security Department ih ṭuanvo neitu upa minung 2000 lenglo telmi pawl ih thianfainak an tuah reromi project cu January ni 6, 2026 ihsi thawk dingin an rak tlang than zo. Hi thu a ra suah thawk hnu ihsin Minnesota State Minneapolis le St. Paul khuapi sehvel pawl ah an dinhmun a sosang zet ih mipi pawl thlaphang zet le thinlung vaivuan zetin an um a si. Himi Renee thihnak thu thawn pehpar aw in President Donald Trump cun zianghman thusuah le thusimmi a nei hrih lo. Asinain Vice President a simi DJ Vance cun ICE pawl an officer pawl kan dinpi a si tiin a sim ih, zaza kan dinpi a si tiin a sim. Tuah hin Renee hrangah fund khal hawl rero lai a si. Hitihin Renee hin fapate a tanta. An fapate hi nu le pa nei lo ngakṭah dinhmun ah a ding thlang ding a si. Mi thiam deuh le politic thiam deuh in officer pakhat in, ralkap pakhat, police pakhat in rak ding aw, rak cawl aw in ti a si le kan ding ding a si tiin an sim ih, cun ICE lam in awlsam tukin meithal an phor ih an kapmi kha an sual ve tiin ka hmu ih, lehlam lehlam an sual veve, an dik lo tiin ka hmu. Nannih te nan hmuh dan, nan ngaihdan comment nak ah rak hlawm cio ding a lo sawm. Nan zate parah ka lungawi.